Asina ku despues di dos siman pasá ku tabatin e akshon di malkontento, di protesta, siman pasá nos tabatin diferente enkuentronan ku nos hendenan. Nos tabatin enkuentro ku nos delegadonan, na unda nos a kompartí e reakshon ku nos a haya di banda di gobièrnu i di otro banda tambe nos a papia ku nan na un forma basta amplio e situashon ku nos ta aden. Wor mi ta tende riba e tema di ekonomia di pais Aruba no ta want'é. Anto e un dje puntonan ku a bin padilanti siman pasá i awe nos a tuma nota di un un komunikado òf un si nos kier un karta ku a ta sirkulá rònt di un un trahadó hopi malkontento kon e ta ekspresá su mes kon e ta mira e 12.6 i kon el a afekt'el. I un dje puntonan ku hala atenshon netamente den lokual ku ta e tema di ekonomia, el a bisa ku tur tempu ta menshoná ku ora ekonomia ta bon ta danki na e trahadornan ku ta traha duru diariamente pa hiba pais Aruba adilanti. I ora ku ekonomia ta bria e supuestamente e bou di su pensamentu e ta ku e lo mester bria pa un i tur. I nos ta kompartí e opinion aki tambe ku ekonomia di un pais, e rikesa ku un ta keda mester wòrdu distribuí na un forma igual pa tur un i tur ku ta biba na e pais Aruba kidana. I e ta e ta sigui ku su su komentario e ta bisa, pero loke no ta wòrdu bisá ta ku ora ekonomia di un pais ta bria e den e kartera di e trahadornan e nan no ta sintié. I si bo wak 12.6, si bo pone den e konteksto di e 12.6, e efekto ku esaki a kousa riba e kartera di e trahadó ta unu hopi grandi. E diskushon aki nos a hib'é siman pasá, nos a trese kompletamente kual ta e koyuntura ku e pais Aruba ta den na momento aki, tantu riba situashon ekonómiko, riba situashon finansiero, sifrasnan ku nos a haya for di diferente presentashonnan for di gobièrnu ariba e tema laboral, un poko kiko a wòrdu kousá na e pandemia desde 2020 en komparashon Ku lokual ku tabata situashon promé kaba ku 2020, pasobra atrobe nos ta ripití tur hende kier pone nos kere ku ta komo si fuera ta e pandemia kousa tur kos, esaki no ta korekto, nos a bin, trahadornan a bin ta bibando den un situashon hopi malo, el a bira peor. I un rato despues den e diskushonnan aki tambe nos a trese parti. Kon nos ta pará ku e malkontento? E ta duidelijk ku tin malkontento tur kaminda, na departamento, trahadornan, hopi gritonan manera ta bisa di di e ta keda ekspresá di ku algo mester wòrdu hasí, pero di parti di dirigentenan di sindikatonan ta hasi tur intentonan, pero what about e sosten? I e diskushon aki nos a hiba djabièrnè ku a pasa, siman pasá, i nos tin ku wak un reakshon hopi Hopi lihé di nos delegadonan ku a sa di bai bèk seki miembronan pa mustra ta na ta tempu pa nan reakshoná hokinan i esei a sosodé henter dia ayera. Awe tambe lo ta e kaso i mañan tambe lo tin diferente otro gruponan ku lo uni nan mes tambe ku e E Dia Nashonal di Malkontento, di protesta ku lo ku a keda konvoká pa e sindikatonan. Esaki pa komo mensahe ku tin un malkontento, ku nan kier ekspresá esaki i ku ta un eror di parti di gobernantenan den nan ròl komo dunador di trabou pa kere òf pa bakadalisá E protesta of e malcontento cu ta existi bou di empleadonan publico, trahadornan di companianan di pueblo, companianan estatal, pero tambe trahadornan di fundacionnan.